si igho rhie nẹ. U do ghe. Wẹ u do ghe. Wẹ si igho rhie nẹ. A wa gua. Dukpọn na mẹ. A wa gua. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Amasabi wolo a wolo, a sẹtin mu otọ a na ta. U gha rẹn na ru wẹ re, lahọ ne u ghẹ wo mwa re. Okọ ma khian ko, a ghi ye udu gua ẹre. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin ye iran obọ. Ukpo kherhe ne a mu uwẹ yi, u gha lo ẹtin vbe ne ikhuẹnrhia wa. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. I yayi wa rẹn wẹẹ ọ kpẹre ne ima ke do meeting na sin. Iye ima mwẹ ẹmwẹ kpataki ne ọ khian tama uwa. Ne emwa vbe gbe ọbokhian ni yi ima, wẹ sẹ ọ ghi tota. Ọmwa rhọkpa rrọọ nẹ ne ọ te ke excuse a ghi khian rria. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. Wa ya bo wa. Kọye. Mrs Patience ne ọ khin yan. Kẹkevbe iyogie ne ọ khin owa kevbikevbi, iran wẹ iran khian rre vbe na. Sokpan ọkpa nọ, iran rhie emwi mẹ ni rhie otọ. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Wa ya wa wẹ sẹ. Ikpẹkẹ ne mẹ khian de te na agbọn ya wa ta sin. Mẹ khian de tọ wẹ, ẹmwẹ uwa ya keka obọ ye mwẹ. Otu ima na, a wẹ mwẹ egbe ne ọ ku ima Osa wa ne ọ rhie agbọn mu nọkhua ne iyọ. Isẹ. I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹ otu na, ọ gba nẹ, ọ ma bọ ni khua nẹ. Ẹrriọ wa nọ. I na ghẹ ne ọ vbe tama uwa wẹ ma vbe mwẹ ọmwa ọgbọn, ọ vbe do deba ma vbe ẹdẹnẹrẹ na. Eni Mrs Ivie, ọ ba esi uwa. Wow. La ba egbe ma. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A ma wa ẹre. Ada obọ ne ọ khu igho. Oko mẹ. A ye miẹn egbe mọ vbene a na rre. Emwi te ne u ma he la ye yi. Uwa wan, uwa wan ma fa wan wan. Egbe ọmọ vbene a na ma wu ma gualọ, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe. Ọbokhian vbe ye mose mose. Ọ vbe. Meeting na ne u do deba na. Ma miẹn ruẹn yi. Ikhuo ni rẹn ne egbe. Ikhuo ne ẹkpo wọdọ sẹ otọ, ẹre u do gha ru. Ovbi mwẹ lahọ, ẹdẹ owẹ, eke ne a na la ẹvbo evba na. Emwi ya fẹ ne u do vba ma vbe ru vbe meeting na nọ, wa vbe gu ima wa ni kọyọ. U gu ima dọlọ otu na, rhunmwuda egbe ọmwa vbene uwẹ ye, ima gualọ. Ọbokhian vbe. Ọbọ wa ye. Ma miẹn ruẹn yi. Wẹ sẹ ye. Wa ya wẹ sẹ, wa ya wẹ sẹ. Ọbokhian, ọbokhian vbe. Gallant lady. Meeting na kpẹ na suẹn si. So wa gi ma zẹ igho na ru ẹre na zobọ. Ọ mwẹ igho ne ọ rriọ, ọ mwẹ igho ne ọ rriọ. Ẹki wẹ vbe a ye rẹ? Ẹdẹ vbe a ma. Unu miẹn vbe ẹki vbe na. Hey! Iyẹki, kẹkẹ vbe ọ si ẹre ni, ghe verse. I wẹ ne I tu yan o, akọ ye, iran gu mwẹ ni dọe. A i ye mwẹ, de iran sẹ nọ biẹ mwẹ a? Iran na wa ya khian mwẹ ne ẹmwẹ ru. Ghẹ iran ni, a i da mwẹ iran ghe ye, iran i biẹ ka, iran wa vbe ye mwẹ, ọ gba ehe jọ. Levba sẹ iran ne club ne iran ya khẹ ye ke. Denu ta na. Emwa ne shade iran ghi ye vi sẹ vbe ẹki, iran mobile club ni. Osanobua wẹ sẹ erriọ sẹ, te erriọ iran wa filọ wẹ hẹ, iran filọ ya da. Rhunmwuda iran kha emwi ne ọ sẹ vbe ẹki ni, iran wẹ ne ẹdẹgbe, ẹdẹgbe, iran wẹ ne ẹdẹmu, ẹdẹmu. Sẹ ne iran. A lẹ ne iran. Vbọghọ ni vbọ, ọ ma gbe mwẹ egbe ghe vbene iran ya gu mwẹ guan rhunmwuda iran ni wa love iran, iran ya mu egbe. Vbene iran ya ru, iran wa mu use, wa like wẹ iran. Iran vbe club. Club iran ni, ya ru ni deba. E club ni, e club biẹ ka. Ghẹ wa khian otọ khian ukhunmwu, wẹ ne igho ne iran ya fi vbe iku. Ẹ da biẹ ka. Ekhu wẹ na, ọvbokhan mẹ hin. Ọvbokhan mẹ hin. Emwi ne imẹ mu ẹwu imẹ na da, te I rọre. E club ni, mẹ already rre evba nẹ. I ya must to deba. La giakpa, giakpa, mẹ rre evba nẹ, mẹ rre evba. Masabi wolo, wolo, a sẹtin mu otọ a na ta. U gha rẹn na ru wẹ re. Lare, Ẹki. Dẹ miẹn meeting na nọ wa ye uwu dan na nẹ gue ya wọ otọ, wọ ukhunmwu na. Ah? Oh God. Ghẹ, ọni, e meeting na ni ọni deba na, u sẹtin understand. U sẹtin vbene meeting na ye, mẹ vbe ọni vbe deba sunu. Ẹ mọ kpa yu sẹ rre na. Au, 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 au. Shh. Uwẹ wọ kpa yu sẹ rre. Au, gu mẹ dẹgbe nẹ mẹ ni wọ, wa dẹgbe ta ẹ. I wẹ mọ kpa yu sẹ rre, I ọni vbe deba sunu. Ashi, yo be va gu nuẹn, do sunu ya rre. Ha? Au, lare, deghẹ ne uwẹ levba ni mẹ sẹ vbe owa na. Deghẹ ne uwẹ i ọkpọn ni mẹ sẹ vbe owa na. Ukpọn wẹ ne uwẹ mẹ dẹrẹ wẹ ni koko ni viọ ke Jackie na. E Jackie na ọkpọn nọ ma bi okhuo na rrie owa ọkpọn. Ne emwi na de gu ẹgbẹ ki. Ghe, amọ na bu ude na rrie. Wa miẹn ne u miẹn. Ghẹ tu sẹ owa, ghẹ tu rre. Wẹ tobọ rẹn wẹ, dọghọ nọ, I wa wẹ emwi okhuo na rrie owa. Vbene a ru. Sokpan vbe ọghe meeting ni ọni deba na. Ọ ma gu mwẹ zẹ gia khian. You understand? Wa tu rre, ẹdẹrẹ gbe ma eva wiẹn. Ọni, mo dẹ. Sẹtin understand. Okay. Wọ́n lọ tún. Aki, gha khian. Mo fẹ́ sẹ́ gẹ akhian. Gha khian. Rere, rere, nẹ. Gha khian ghi rre ma khẹ wẹ ki. Hey. Wa miẹn nu, a miẹn na. Wa wẹ ne ghẹ tu rre. Hey. Ọ na tu rrie owa na wẹ ghẹ, ah, ekia kpara ya nẹ ko mwẹ. Ghẹ tu rre. Rhunmwuda tu onu deba sun. A te nu ye. Ni ghe ọna yi. Ọna, 3000 naira na. Ẹmwẹ vbe kpa 2000 naira rre. Ah. Iya, iya, vbe ghe Buhari na, wẹ ma rẹn vbene emwi ya ye. 2000 ya khin, but rhunmwuda wẹ ya rre nọ vbe two weeks. Na ọ khin 2000, customer wẹ khin. Ugbẹn na customer nọ, imẹ vbe ya zẹ nọ, wẹ gu mwẹ dẹ. I khian mu wẹ ru. Ọ ma wẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ vbe nọ vbe kini kẹ. Ọ gha ye vberriọ, customer wẹ mwẹ khin, vbe ọ khian na do dẹ. Ma ya ve, wa vbe ve nẹ, uwa vbe do dẹ. Wa ve lẹga nẹ, du ma. Customer vbe dian vbe. Vbe gu wẹ. Egbe na gualọ, master. Egbe ma. Ọ ghi ya zẹ kpẹ. Asẹlẹ. Ee, gbọnọ vbe rẹ sẹ. Ọ ma de yi fi, ọ de ye ọghọ. Ohan ma mu rere ma gbe kuẹ wẹ. E customer ye ve vbe store ghi mẹ, ọ ma ye ve fo. U na tie ẹvbo ne ọ diọn wẹ. Wa gbe wa hẹ. Ẹ vbene uwẹ mu store, ẹ ri mẹ mu store. Erriọ wa nọ. Vbe vbene uwa sa ẹ ri a sa. Baba mi ọ i wa sẹ egbe mwẹ, egbe ye wa kan wẹ, vbe a ru ọna. Ma mi na miẹn wẹ vbe owiẹ na, ọ la wo wo. Because iye ti guan, ya vbe guan, ba na wẹ ne iran rhie ọghe ya ẹgbẹ, iye ti guan, ọ la wo. Gẹ, ẹ nu try na, u gha dẹgbe try vbe ẹdẹ ọvbehe. Wa miẹn emwi ne a ru wẹ. Wẹ vbe gbọ. Dẹgbe ta. Wẹ vbe gbọ. U ti ọgbọ ya. Dẹgbe ta. Ọvbokhan na wẹ gbegbe o. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, a gha yan ma. Ẹvbo, a ya ma fian. Emwi ya wa ye ẹse mẹ vbe dian. Emwi ya wa de yọ. Bọe, wẹ a de emwi ọ ke ga mwẹ wurro owa, u do ghe emwi ne I khuẹ kia ro miẹn. Vbe mẹ gu ẹguan na, mẹ a wa tie ọkpa ẹre uyi khuẹn ne mẹ, ne ọ kpa ọkpọ, ne ọ kpotọ a kpotọ, ne ọ le a le, ne ọ tọn a tọn. Emẹ vbe mwẹ, imẹ de dian yi kankankan, imẹ de dian yi. Ovbi mwẹ, I ya yi wẹ vbe dodọ yi. Lu agbọn ruẹn, wa lu agbọn ruẹn vbene ọ khẹke. Lu agbọn ruẹn vbe mwẹ, lu agbọn ruẹn. Wa lu agbọn ruẹn. Ẹghẹ vbe uje na, mẹ vbe lu ọghọ mẹ kua vbe tian. Fian ma ẹrọ ẹga, fian ma fian mọ. Ẹyin wẹ vbe rhọkpa. Emwi ne unu ẹgbẹ mwẹ wẹ na. Ẹo, ẹo, ẹ gua gbe ebo mẹ okọ. I mwẹ okọ, I mwẹ zẹ vbe dian ni a mu okọ ni. Gbe ebo mẹ euro. Euro. A wa mu okọ okọ. Iran mu okọ na, ẹ mu. Mu euro rre euro. Euro ne ọ rrọọ ni a ma fian. Ẹfe, ẹfe sọmwa. Ẹmwẹ bun gbe. Ẹhẹn, emwi ni mu guẹ ni kun ọ kue winna. Gba. I ma fẹlẹ ẹdẹ vbe mwẹ. Kakabọ, kakabọ. Fiamẹ, imẹ gu wẹ guan na. Vbene e council rhie igho ghe iran. Erriọ wa vbe rhie ọghe imẹ gi mẹ. Afianfia ma, ọ ma rhie igho gu mẹ. Wa miẹn obọ rhie rre. Mọ. Ọ ma dia, ọ ma rẹn. Ide, ya vbe sẹki. I rhie agbe ne eso balọ, wa vbe ne ima mu iran mudia. Ese vbe ne iran do deba iti. Iran gha ru ilẹga. Iran gha fan ihẹ. Ide, ya ru mwẹ ba ogi. Jafọ ma fian sẹtin gbe mwẹ ya wẹ rhọkpa, ya rre emwi ne otọ kẹ mwẹ wọrọ. Ka wẹ ma na, ota nẹ ya te ọrịa sẹ ọba. Sakpọlọ. O Sakpọlọ. Sakpọlọ. Sakpọlọ wẹ yin o. I ma wa go nene ikpan gbe ne ọ khuẹn ni. Sakpọlọ. Nene ukpọn ne uwẹ ma yọ ẹfo. Iran yọ ẹfo na, jọ kẹn kere. Ẹfo na. Wa guan na, wa guan mẹ mẹ vbe fẹn ya mẹ. Ya wa kpa wa ẹbọ ne ọ sẹ ọmwa san, ẹbọ san mu. Ide, a yo ni de. A vbe kie ẹkhu gha mwẹ ye otọ. Ọse mwẹ. Lale ne I ghẹ rre bro. Hey, wa ghẹ gẹ na o. Iwinna yọn mẹ ye na. Wẹ bẹghe aro uhunmwu ghẹ aro vbe ghẹ odukhunmwu odukhunmwu ye. Agọfa wọrọ vbe vbene I guan na. Ayọn ni wọn nọ dẹ too much gbe my star. Wa gu mwẹ try o. Ẹ a nene ọkpa. But ne ima vbe dọlọ dẹ vbe ne kherhe sha. Wẹ a ta na yi. Wẹ ma bẹghe vbene ima ya ha be ru a ghi ma. Efimi ne ọ wa gha ni. Ghe mwẹ. Ai. Ko na wa rere mwẹ. Ah, ekeri mẹ ka bọ like vbọ. Ọ ghe ne chairlady kẹkẹ vbe vice iran na mu igho ladian, iran gha tuẹ ọtu, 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 ọtu. Ẹ o, ma ya gbe nọ dẹ sha, ne ẹmwata, ne ti ma ma ya. Wa ta na, emi ti ni kẹ, iran ya shocking. Emwa ni kẹ na beru. Iran na gha ghi ma. Ijo, I like club igbe sha. Sha, ọ vbe dẹ mata ma wa ya. Mata na. Ẹ o, wọ tọ nọ na. Hey, Esther. Ovbi ne mata. Omẹ ka te nọ mu mwẹ rre nẹ. Wẹ ghẹ iran wẹ white and purple a khian vbe yọ. Bẹghe o. Egbe wọ vbe o. Ọ vbe iran wa vbe ya rre na. Osa ne ọ rhurhu, a ma he ha fo. Iran vbe degbe vbe tọ vbe iran vbe degbe mu ba ẹre. Iran vbe ho ne emwa ne obọ ma kabọ sẹ ọre vbe meeting. Wọ mwẹ. Imẹ da miẹn eke na ya bọ ru. Eke rua. Bọrọ, wa na bọrọ. A dẹ kun igho, Osa a khian dẹ gbe de yi. Wẹ ma bẹghe imẹ tota emwa nana. I mu egbe. I ye ko ya ro eke ne iran ju, ne iran na khian mẹ, because eke na ka dẹ, iran ji mẹ ro ne evba. Ẹghẹ ne I ka dẹ ma, ẹghẹ I mu mẹ. Uwẹ wẹ emwi ekhue vbe nọ, wẹ a vbe bu emẹ ba ima wẹ, ọ do mu ukpọn nuẹn nu. Yes, na. Ọmọ nọ ji ẹ na. Sẹ mẹ ba kpokpan gbe ne eke mẹ na ye ko ya dẹ, ne o ẹgbe. Mẹ ne imẹ dẹ ba ima ya sa. Do gha je dẹ gbe mu vbene imẹ na nian mẹ ma re. Ẹni wa ko tota emwa na ye ọ ya, ye ko ya, ye ko ya ru vbene iran khian. A khian vbe duọ na ẹre. Gbe wẹ mẹ. I wa su gha mẹ. Egbe wẹ mẹ. Ẹ na wọ na nọ. A khuẹ a wọ na nọ. I a khuẹ. Iye. Vbe gia ghẹ vbenian na o. Vbe ọ rere ne ima ka wa dẹlẹ ni? Te to han gia tama iran wẹ, wa gia lu na ka mwẹ. Iran gue. A khian ta. Wọ ke wa muda kene iye lady iye ne ma ka wa mwẹ, dọnọ han ta, dọnọ han ghe ta. Wa gualọ eke na ya bọrọ. Wa bọrọ, a wa dẹ. Wẹ vbe try ne uwẹ gualọ, ọ da do gualọ. Ẹ da do, wa keke ne na vbe miẹn ma na, u try ne u gualọ eva. Ne imẹ ru ẹre, ne I ku ru ẹre. Ne I try ne I sẹ ọghe ọse mwẹ ọkpa, ọ vbe rhie ukpọn, dọ mu mẹ. Ẹ i do bọ sa ẹmwẹ ro. Na o, ẹgba vbe fa o. Ẹgba vbe fa. Ẹ yan mian mwẹ, ọse ma khin. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. Rhunmwuda, vbene u ya ghe mwẹ ne uwẹ a gbe si khian ye okhian rre, oduẹn ma vẹ nẹ, ọ sunu. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Okiekie vẹ. I wẹ, ke obọ ne uwa ya suẹn meeting ne uwa do mwẹ ẹfe na. Uyinmwẹ ruẹ wa kakabọ fi werriẹ. And I do kakabọ do ru ẹdẹ na do miẹn wẹ ọ gha kpẹ nẹ, ẹmwẹ meeting na, I do gha bẹghe ẹzọ nọkhua vbe odaro. I do gha bẹghe ẹzọ ọre gẹdẹgbẹ vbọ, ọ kpẹ nẹ. Ẹbe ne ọ kakabọ kpọlọ bẹghe ẹmwẹ meeting na. Rhunmwuda ọna wẹ na khian ye okhian rre ne uwẹ adesẹ. Rhunmwuda ọna wẹ na ghi mẹ, u na ya oya ya osọn ne ọ ghe mwẹ ne uwẹ adesẹ. Mẹ ghẹ vbe oya na ghẹ ọ khian ku ọmọ ladian. I wa rẹn, sokpan ọkpa nọ eva ne wẹ ni bu ẹre. Ọkhọn ni rhie imẹ ne ọ rre inu si ọghe otọ rẹ ẹdẹ nene na. Orhunmwu ọkpa ne ọ sẹtin ye mwẹ ye meeting rẹ ẹrọ. Ẹrọ. Wa bubu dọ vbe, I gha rrie. Sokpan ne ọ wa kan meeting ni, a wa hua. Rhunmwuda, ẹ i mẹ ọkpa ọmọdọ ne ọ duẹ. Iran ya ọmọdọ. Ọ gie vbe ẹmwẹ ne imẹ zẹ lele, ọ i mẹ oya ẹgbẹ, ẹ mẹ oya ẹgbẹ ne kherhe. Ne I zẹ lele rhie ọdọ ẹre tota nọ, ta ba mwẹ meeting. Okpia na ru ẹwaẹn. Wẹ wa tama wẹ. Ẹ do ne egbe ta ẹmwẹ oya vbe usọn, ẹ do egbe ta ẹmwẹ. Wa te ne ọ vbe ma mwẹ ya rrie. Sokpan ne ọ kan vbe meeting na. Wa do ne egbe ta. Sokpan, aro ne I ya ghe ruẹ na, aro ne ọ rre uwu egbe I ya ghe ruẹ. Emwa khian tota yi, emwi meeting na vbe si ẹzọ ye ọvbokhan. I khian bọ ọghe a ghe ruẹ. Daniel Ọdẹ! Te wẹ ọfẹn na hin gbalaka. Oh! Oya na, ọ da mwẹ, iye wẹ ma te ba nọ. Ẹwẹ wa kpa ghe o, wẹ ghi Ọ ma gie ẹbo ni si gbọbo nẹ yan. Ẹhẹn. I hope you get me o. Ẹ wẹ, Chọkpọnni ọ ghi Iyẹki ma do rrie. Iyẹki Chọkpọnni. Iyẹki Chọkpọnni. Ẹ o! No de I vbe zighe Iyẹki Chọkpọnni wa do rrie once in a week. Do vbene I khian vbe zẹ vbe owiẹ na. E council rre vbe owiẹ na iran do rrie. Vbe iran te, vbe iran wẹ secretariat iran kevbe rre iran vbe do rrie. Do vbene uwẹ wẹ ne imẹ. Wa sa nẹ nodẹ. I ya sa nẹ nodẹ, council iran vbe rrie emwa nẹ vbe owiẹ na, I vbe ya sa. Ziengbe, ziengbe. Eni wẹ rre ebe na. I ma ha sa. Wẹ a re nodẹ. Igho na ya guide shade Iyẹki. Ẹ ni. Eh? Ọnii a tie Iyẹki Shade Security. Ẹ wo a re nodẹ. Ẹ ya nodẹ. Ọnọ na Iyẹki chop money. Ẹ nọ. Baba, mẹ ro ni answer because u kpa we week, ọ wa do ya rriọ ni amẹ ha ni nẹ. Abi ọkhọkhọ ne ọ họ, onisẹ balọ ẹ. Iran nodẹ, I vbe ha nọ, wọn nukpa ne iran ye shade mwẹ sin, I ma khian emwi owiẹ, uwẹ mwẹ wọwẹ, uwẹ mwẹ wọwẹ. That's the time money. Wẹ a ghi fan ọba na. Ẹzọ tọ nua. Ma dan ima ẹwẹ gba vbe gbe ẹzọ. Faghe o. Mẹ gu wẹ guan. Fiọ emwi, fiọ emwi. Ẹ rhie obọ kan ẹ o. Gay. Wa zọ ma, wa si ayi wa wẹ. Adẹrẹ mẹ. Wẹ viọ ne emwi ye otọ gbe unu gba ati igho vbe. Wẹ miẹn nọ na. Lai de gbe ti okun mẹ. Viọ emwi. Ọmọ, wẹ viọ. I rhie council ya verify, de ẹmwata ne ọ do ghe nọ. Ọkhọkhọ ne ọ ya khama ọ ni san balọ ẹ. Wa die emwa na, wa do a rre igho, wa do a rre unnecessary money. Ọghe ne ọ khin vbọ, ne I zẹ nodẹ, wa wẹ ne I ya ru, vbe a ya gu wẹ dẹ. Ogbogbo. Ọghe ne ọ khin vbọ. Ẹghẹ ọna okhuo, ighẹ fian wẹ ye otọ rre. La wowo, la wowo. Wa o nu do vi, wa o nu vi ẹ. Sẹ, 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 azẹ na, gu ma bẹghe azẹ na. Wa o nu do vi ẹ wẹ. U do rhie igho rre. Mẹ a ya verify. Mẹ a rhie, mẹ a rhie secretariat, mẹ a ya verify. Ọ bun sẹ. Uwẹ, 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 ya, ya. Amẹdẹgbẹmu, jobless people. I ma ẹmwẹ ne a tama uwa, wa ẹ worry. Ọ, mẹ a ya verify, mẹ a gha mu uwa, mẹ i mwẹ level vbe ẹki na, wa vbe ukpo ne uwa gbe kan, wa rẹn ye do kan wa, uzazẹ, mẹ de ne uwa. Ẹ, a rre evba re. Wọ rre emwa. Wẹ ma rẹn kevbe ne uwẹ khian. Igho rre, Iyẹki chop. Madam, ya ye ẹmwata ta na. Mẹ ọ tobọ mwẹ rhie ne Iyẹki. Mẹ ọ tobọ mwẹ rhie ne Iyẹki, ọ le emwa gbe vbe owiẹ na. Ẹ ya guide shade Iyẹki. Eya fẹfẹfẹ, ghe ebe ne a te ne imẹ rrọọ. Vbọ wa tie ruẹ? Mẹ ma da, I mu ẹtin yan emwi uwọnmwẹ ghe ebe. Mu ẹtin yan emwi uwọnmwẹ. A deghẹ rẹ ma gba koko bu ẹre na ya nọ ẹre. Ne imẹ ya rre vbo? Nene ọghomwẹ, ọghomwẹ ya khin. Ọghomwẹ ya rre. Wẹ I ka kha ban wẹ, u ma khe emwi ne u khian. Ọmọ inu wẹ i ni wẹ ma. U gha rrie a khian, ọnii ọ lọ. Osanobua, do ba gbe, do sa gbe. Wọn kpe ọkọ ne ọ vbe ke ẹdẹ nẹ na, ne customer vbe a rre o. U ya bi tọn. Ọ lahọ ne gu emwi dobọ vbe shade na. Okpia ghẹ iran gha dẹ, ẹgẹ eghian mi, eghian ghẹ iran fia wa. Ne ọ de emwi iran dẹ, ọ gha ye iran. Ọ ne ọ mose rre, ọ ne ọ mose rre, iran do a dẹ. Da ẹki na, mẹ ọ suẹn, mẹ ọ mu ẹgbọ. Rhunmwuda ọ ghi khian nọkhua nene iran ghẹ avbe ikebe ne ọ vbe ghẹ avbe iran wẹ iran wo ne iran do overthrow mwẹ. Ọ lọghọ. Ne imẹ ta khian ya wẹ emwi. Sorry, by thunder, by fire. Anybody ọ wẹ shade mwẹ na ghẹ, ẹtẹ ni ye wẹ ne ẹmwẹ idobo yo, a wẹ kpan nọ. Iran miẹn. Osanobua mwẹ, mẹ ọ suẹn, mẹ ọ suẹn, mẹ ọ vbe Iyẹki na, mẹ ọ vbe mu ya ẹgbẹ sota. Wa do a de emwi o, ya dọghe obọ ne ọ tie ọkhẹn, obọ ni gbẹzẹ ne obọ ra rre. Ne ọ zun eva vbe asọn, ne ọ khian vbe avan ne ẹmwẹ eva, ne emiẹn obọ a rrie emwa. Igho ne ọ sẹ mwa, igho emiẹn obọ a rrie emwa. Wẹ ne iran do a dẹ, a do a dẹ. Ya ghi Iyẹki ba, I wa tota gbalaka ma khin mi. Awa, te a khin. Ena vbe fo vbe do dọ vbe ba, ya zẹ mama. Eghian udo eghian gha kpuri. Ikpi, ikpi. Iran sẹtin mu idobo yẹn egbe. Iran mu idobo, iran mobọ mu idobo la shade na hiehie. Ẹgiẹ, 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 ẹgiẹ. Uwu emianmwẹ la hin. Sẹ ka sẹ wẹ egbe ghi mu. Idobo ne gia khian emwi. Obọ ne ọ gbẹki. Ọ ne ya la hin wọrre o. Zai, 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 obọ ne ọ tie ọkan. Kabọ ne ọ hin kọbọ eva rre. Wa hia do, wa do, wa de emwi. Wẹ ghi iran mobọ mu ẹki na rhia o, ne iran mobọ mu shade na rhia. Okpia dọ gha dẹ, okpia dọ gha dẹ. Ẹgẹ okpia miẹn shade na fia wa o. By thunder by fire. Okpia dọ dẹ, okpia dọ dẹ, a khian eghan. Wa miẹn okpia ya gu mwẹ a de emwi o, wa dẹ o. Okpia mu idobo ye ọkhuo, mu idobo ye shade na hiehie. Imẹ dee, iran zẹ kun, iran zẹ kun, iran zẹ kun. Ya mọ na yi, wa vbe sa mwẹ yọ, ma mwẹ iran nọ, wẹ wa wọ mwẹ ne iran tẹn. Ah ah, wa khin yi. Avbe na do feel emwa, feel emwa, feel emwa. A do a de emwi o, ghẹ emwi ukpọ de na. Iye mi go vbe ya ye ẹki. Do si ni do si ba nẹ na ne ọ rrọọ na. Avbe lace na nian. Do viọ ba ikhuo ne ọ wẹ iran koko meeting, mieke na do viọ ba. Do ye ẹki ne iran mu ukpọn ghi vbiẹ rẹ. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Iyo! Iyo! Rhie obọ wẹ ni ladian. Rhie obọ wẹ ni ladian, Iyo! Iyo, esi ga gu wẹ na. Ẹmwata gele nọ. Ẹmwẹ ne iran tama mẹ. Iyo, u sẹ sika! Hey! Iyo, ao, rhie obọ wẹ ni ladian. Rhie obọ wẹ ni ladian. Iyo, emwi rhọkpa i rre mwẹ obọ. Iyo, rhie obọ. Iyo! U sẹ sika. Iyo, u sẹ sika! Hey! Iyo, wọ kpa nẹ. Emwi ne ọ gba vbe siga, ẹro nọ na, iran rhie ẹre nẹ. Iran vbe siga gbọ ọmwa, sokpan emwi ne ọ gba ọmwa vbe siga ẹro na. Iyo, uwẹ ni ne ọ gba ọmwa vbe siga, uwẹ siga na. Iyo, ye ne ọkpọmọ ọkpa khin nẹ, imọ vbe o, imọ vbe o, iyo, ọkpọkpa wẹ vbe nana. Osanobua, uwẹ ne ọ ya biẹ ọmọ da bu gari avbe o. Ye, ne uwẹ wa ta na, eh? Ẹ wẹ egbe ta ẹre la mẹ o. I khama wẹ na wẹ mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Uwẹ o mu mwẹ rrie ẹvbo ebo, ọ sẹ wẹ, ọ mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. U na sẹ mwẹ a ye emwa na. Ne khama rẹn wẹ ne I sẹ sika. Ovbi mwẹ, dọghe ẹvbo ebo. Ha? Khian ni yan rhiọrre. Khian ni yan rhiọrre ovbi mwẹ. Ne ọ ye ẹvbo ebo kpa ma. Ne ọ ye ẹvbo ebo kpa. Avbe mẹ kẹ vbe Nigeria ma ovbi mwẹ. Ke, e school na rhie wẹ yi ni, a wu gha ye fo nẹ, u do graduate. Osanobua do kpe ọdọ ne ọ ma rre. U do a biẹlẹ, wẹ do a hin imọto ne ọ kpọlọ. Ẹ nọ ovbi mwẹ, khian ni yan rhiọrre. Ọ miẹn ọrọre khọe, ne I do rọnmwẹ ọdọ, I do biẹlẹ ye otọ. Ọ gualọ. Vbe ne I khama wẹ, ma miẹn siga na, I ra wa siẹ, a deghẹ u ma mu ẹre. Ọdọ ni, I rọnmwẹ esiga na, I ra wa siẹ, wẹ mẹ ta na, I ra wa siẹ. Hey! Iye mwẹ! Oh! Sabi wo la wo lo, hey! A ti mu otọ a na ta. Hey! Iye! Uwa ina uwẹ e. Sọlọbọ! La ọnu rẹ. Ọwọ ti di ọkpọ mẹ rẹ mẹ. Iye mwẹ! Okọ ma khian ko, a ghi ye udu gua e. Iya ẹgbẹe mwẹ ni Mose. Iye o. My lady president. My darling, wa go your my. Èmi ya vbe je ẹ. Ọ wa miẹn ẹse. Wẹ wa kpọkpọ rre. Kọe. Ọga, a gẹgẹ mi fẹ tọ wa fa. Wẹ wa rre owa. I do mu ẹn na Eduzọ la nọkhua. I do mu ẹn ni mu ẹn ladian ni ma ya. Zẹ vbe iye ẹgbẹ mwẹ. Eru wẹ rhie emwi gbe. Zẹ vbe iye ẹgbẹ mwẹ. Ma kpọkpọ rri. Una wa rhie ọkpọ mẹ. Oh my dear. Na rhie emwi. Ya. Ọna ovbi Editi, ọmọ ni rhie Editi vbe ẹdẹ. Ne ọ dọ ẹre ẹvbo ebo. Oh, ne ọ dọ ẹre ẹvbo ebo. Oh my dear, oh my dear. Iru aya tuji, ma ẹ ti guẹ nu. Baby, ya le je. Gẹe. Ẹ, mẹ na wẹ mẹ kpo wẹ de na rhunmwuda a weekend. Na ya kọkọ. Akọkọ wẹ president. Bie, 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 bie. Iya. A rhie emwi. I rhie emwi ye wẹ gbe. Vbọ sẹ na ye emwi? A rhie emwi. Ọ rhie emwi ọ gbe. Wẹ best friend, ọ rhie emwi gbe. Zobọ lele, yobọ yan obọ rre. Ya gbe, my able president. Iya, na kpọkpọ rri. Wa dọnmwẹ dọnmwẹ otọ kẹkan. Ẹtin dan vbe iwekpe, ẹ i re emwa eso ya miẹn emwi ne iran gualọ. Ọse mwẹ, wa gha miẹn Landis ne ọ mwẹ viọ. Oh! Landis is so. Ọsọ! Unu nọ, unu nọ. Unu ọ ghi ma ru wẹ. Ah. Odẹ o. Ah, what? Ẹlẹlẹ ni ma. Gbogbo ẹkpẹ a. Gbogbo ẹbọ le ra ẹnẹ. Abi gbogbo ẹbẹ di. Over sabi. Na dọe. Ọ viọ ẹre ni. Ọ sẹ ọ gha miẹn avbe ukpọn ni na foreign nọ, international. Wẹ ma na gbe local. What a stress. Oh, I don't want this. Dọe. Wẹ ma ni dẹ. Oh, wẹ ma ni dẹ. Wa de ya. Madam, call. Ọsẹ mwẹ nọ. Ọsẹ mwẹ. Okay. Istọghe ro kono. Okay, ọma. Kọista. Wow, yeah, you no problem. Ẹ i vbe rhọkpa. Contribution ẹ gather khian 10, 10,000 every week. A mu ne egbe nọ. Ọ gha sẹ turn wẹ, u vbe mu, ọ vbe sẹ turn mwẹ, a vbe mu. La miẹn ya te business mu. Ọma. Aye, ya gbọ wa. Iye ẹgbẹ rọ, sokpan kpamọ koko, ẹ wa mi tie Itolaga tuorre owa. Wọ koko. Ẹ vbe ru ẹse. Last time wey my sister come, wa vbe gie o. Issue ẹmwẹ size. U ya bu iran ni hiẹn tomatoes ni hiẹn kemwikemwi. Ẹ i wan, ya bu iran, e size wẹ, e size wẹ ni. Wẹ ma vbe store na vbe tọ vọ size. Ma vbe gho ko. Madam o, la ni wẹ koko vbe uzọla uzọla yi. 10,000. 10,000. La ni wẹ ma ya dey recharge card every week. Excuse me, lady. Wẹ wa kpa yan odọ rre, u na do le emwa. U ma vbe miẹn store vbe eva, wẹ vbe ghe store ne uwẹ vbe. Lucky ne u mwẹ wẹ store na do vba mwẹ. Dọghe mwẹ nọ, owẹ ya polo wẹ ladian. Ọni sẹ na bun gbe mu, wa take it easy. Come on, what's in it? Gun wa ya gbe guan. Lare uwẹ nọ rọ. Uwẹ mu yo na mẹ, mẹ ma khama uwẹ wẹ. U na dẹ gbe rrie uwẹ, ne wẹ wẹ u na dẹ gbe a die. La khian. Wa ghẹ gui. La wẹ vbe gui. La si ko do. Ya bu iran, ye kemwi kemwi ne ya bu iran. Kọ yi ẹ. La ha wẹ vbe tuan. Wẹ vbe lele ọse ne uwẹ zẹ. Ẹ a ma na gbọnọ. Ẹ wẹ. Ah, vbene ọnii wa vbe sẹ. La wa sọ ni a e. The same feather flocks together. Adazẹ vbe adazẹ, ọ gba khian. Ẹwobi vbe ẹwobi, ọ gba vbe khian. Ẹ wo wọn. Ah, ọgbọ mi ye wọn. Uwẹ, tí wọ́n wá insult mi, insult mi direct, le direct. Ọmọ ni kì í ban, owó 10,000 naira, ẹ lọ mọ sọmọ ya de recharge card, ẹ, uzọla uzọla. La ni sẹ ni ma bo. Please excuse me, la, unu ẹ Hollandis gbìyànjú fi ọ. Awa mi ọ si. Wow, international men. Ẹwẹ wa kpaghe o, wẹ ghi gha ọghọmwa vbe. U gha ya otile emwa wa, ena rhọkpa ghi ma. Ọmọ na ẹmwẹ na, ọ ma gie ẹbo mi si gbọbo nẹ yan. Wa ru. Vbe a ru? Ẹmwata nọ. Ẹmwẹ ma kpa vbe ọdin wa bẹghe mwẹ rhunmwuda, u te ọghe wu nẹ. I wu. Azagbeduwa. I wu! Awa. Iwe wa do, wa do wo kpana, wa wo kpana. Owo vbe mẹ. Owo vbe mẹ a, owo wẹ. Owo mẹ. Ere. Owo vbe wẹ. Wẹ mwẹ ọmọ. A biẹ ne uwẹ, wẹ mwẹ ọmọ, ma wẹ ne ọ bọ owa. Wẹ mwẹ ọmọ a. Wa gọ na o. Wẹ ne ọ da yọ diku ne ọ ma ma na. Wẹ ya sẹtin biẹ ne ọmọ yẹ. Uo, wẹ wo yi mẹ khian vbene I ye na. A wa sian u ma rẹn. Wo yi mẹ khian vbene I ye na. U mu uhunmwu da otọ ne ọ ya mwẹ khin, ma logun nẹ, wa do ghe, u na viọ mwẹ ya fẹrẹ, u na viọ ọkọ aghara. Ẹ i mọ mu wẹ dia, vbe ọ tobọ ẹzẹ uhunmwu da. Rhunmwuda orhiọkpa rrọọ na winna. E gate man kaka ni wa ya ughian na ne u sẹtin ru, ẹ i rrọọ. Nene emọ ni mẹ vbe biẹ nẹ, ẹ ya mwẹ ne wẹ iran mwẹ ra ghẹ ọkpẹ ne u fi ya. Ayọn gbuẹ nẹ. Vbe mẹ ọ yan emọ, mẹ ọ yan emọ, wẹ te vian gie emwa vbe rhunmwuda ẹghẹ ne I na mwẹ, I ghẹ sẹtin a nẹ ẹko ọmọ, ugbẹn vbe ghi rrọọ nian, ẹ i ma na sẹtin ma. Anyway, ẹ i na ghi talọ yi, ya wa, tẹn ba mẹ rhunmwuda. Wa vbe fian mwẹ ko nẹ. Iwọ, ẹguẹ wa wẹ o. I ma rhie obọ ye do fẹ. Ani rre. Iru awẹ na, wa fọkọ akhan ni ẹdọ. Iru awẹ a. Abọ la wẹ gbe, wa do wuje ma. Ọma. Wuse, wuje ma, ayo, ẹ ire. Mẹ wẹ wẹ de. Ẹdẹ na e ma se. Aro agban nọ mwẹ ne mẹ wẹ gbe dẹdẹ. Amasabi wo la wo lo, a sẹtin mu otọ a na ta. Uwa ina uwẹ e, a ọ nu ghẹ wo ma e. Ọ ladian ne uwẹ na? Mẹ rhie ke wẹ ma jo. Mẹ a jo na, mẹ zẹgẹ do ka miẹn wẹ nene owa. Jẹjẹ nọ ma ye. Nọ ma wa te nọ. Nọ ma te nọ. La wo wo. Ukpọn ni miẹn vbe egbe last week. Mu ni wa mu si. Te unu viọ mẹ nẹ, ọ mwẹ kuẹ ọtẹn ya wa mwẹ nẹ, ma ni vbe week na. Unu viọ mẹ ne wa vbe ya. Ọkpa ne ma vbe ọmwa gba ju ukpọn. Avbe ọsẹ wẹ khin ukpọn na, vbe ọ ma na miẹn iran re. Te ima te rẹn ghi iran khian igho egue nẹ, ne iran wa ya dẹ banbanna. A nene ikhuo sẹ otọ nẹ, a di ma vbe ru ni mu egbe mwẹ kpotọ ne iran wẹ ya ya dẹkun wẹ mi te ọkpa ma gba ye. Eye, a miẹn egbe fo do aro uwu evba. Ọsẹ mwẹ khian vbe ẹki. Mudia jọ. Mọ khian vbe miẹn emu, a mọ khian vbe do miẹn emu. Sokpan ọkpa nọ, emu mwẹ gbe otọ o. Ah, wẹ mẹ Iwosa na. Iran gu te Iwosa tun vbe suẹn nẹ, mẹ ma. Iwosa, igho na wa la mọ gbe ma. Wẹ se. Ẹ ti mẹ vbe te ba vbe do nọ. Ukpọn wẹ a te la mẹ gbe. Wẹ vbe do. Ma na wa lele mwẹ. Wẹ hẹ, wẹ se. A i yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Wa gua dunmwu dunmwu vbe otọ, u ma gua dunmwu dunmwu vbe otọ kẹkan. Ẹtin dan vbe iwegbe, ẹ i ma eso ya gie emwi ne iran. Wọ rre emwa? Deghẹ ne uwẹ ya la emwa na. Uzọla eva wẹ ya la emwa na. A mu nuẹn. I ya sa ne council, I vbe ya sa ne avbe emwa ya ni kẹkẹ na vbe ya sa na. Unu eni. For your information, eh? For your information, iye ki ma gu la emwa. Eh? U wa gualọ emwi khian khian ma gbọn wẹ na. Uzọla ọkpa rhie nuẹn. Wọn. Ah, sister, wẹ mẹ mẹ. Emwi ti ọkpa mẹ vbe uwẹ ye vbe owa iyẹki. Ah. Ọsẹ mwẹ wo ye. Iyo, imẹ wẹ nọ. Oyo. Che. Ẹ wo ra. Ẹ vbe store na kakaka. Ya ghe nene store vbe odọ, ya ghọ yi. Ọmọ vbe do. Lare, wa na ni rre meeting Iyeki na, wa mwẹ wahala. Ọkhọn ya mu ise du kpo. Ha? Wẹ se, wẹ se di. Ẹgia, ẹgia. No problem. Abi egbe. Okọ ma khian ko, a ghi ye udu gua ẹre. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin ye iran obọ. Ukpo kherhe ne a mu uwẹ yi, u gha lo ẹtin vbe ne I khuẹnrhia owa. Ne ọ fọ ne ẹghẹ mwẹ. U lẹ ẹghẹ mwẹ. Vbọ ye? Bọ khin, ma ye kie mwẹ. Iye, egbe ma ọkhẹrẹ ne ọ mu na. Bọ si. Bọ khin, iye, ọ wa mwẹ nọ. Ko bene wa ya la meeting uwa na. Ọ ma de gbe gigbe ọkhọ mwẹ. I wan mẹ vbe owa, I rhie ukpo ye otọ, etalẹ mwẹ, etalẹ mwẹ, etalẹ mwẹ, ọ wa talọ. Ya wa kpa rre meeting, ya wa la owa, ẹzọ, ya wa la owa, ẹzọ. Ọ te khian zẹ ọkpa vbe egbe uwọnmwẹ ne I ye na, kẹkẹ vbe meeting. Egbe uwọnmwẹ ye mẹ emwi ne I khian khin ma gu mwẹ. Ọnii ọ da fun wẹ. Ọnii meeting ma na. Alare, a gu uwẹ ku emwa ni rrọọ. Wẹ ma tama ẹn wẹ meeting ma na wẹ alaghoda, alaghoda a miẹn. Ye si egbe, mẹ ma na si egbe mwi a. A tu wẹ da rre. Tama ẹn ye. E gu mẹ guan. Mẹ a mu ẹghẹ otọ ye mu ẹghẹ odukhun. Uwọnmwẹ ye. Vbe na gu emwi na. Ija, aba didi. Gẹi, wẹ tama wẹ. Ọ wẹ ge wẹ wẹ ta. Ọ a rọ wẹ vbe la to wẹ rọ la. Wẹ vbe tama wẹ na. U gha rọ la wa. Ọ na daba burúkú ọ wẹ yẹn ye kue. U vbe iran dee. Yẹn emwi nọ kẹkẹ. Wẹ vbe tama wẹ na. Yẹn si ba ye. Ọ vbe mwẹ. U too much, Jiro. Wa sotọ. I gha sẹki ban, I ti ya ẹgbẹ nọ di. I gu ẹbọ. Ma rẹn odẹ ne ima la. Wẹ sẹ Jima. Hey. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Ire kene rhie. Uwẹ vbe na tuma fi ọmọ ẹkọ vbe owa na. Awa. Wẹ. Ire kene. Wa gha dia. Ire kene rhie. Okhuo ni nọ khian evbare mẹ, ne u ya kpa ne u gui a de sin ẹ bọndi. Evba wẹ mẹ re. Okhuo nọ khian evbare mẹ, mẹ ya sẹ evba, ba sẹ evba na wa madam evbare mẹ. Ọkọ bra yi te kẹ wẹ sin. Ọkọ vbe ẹbẹ ni ma kẹ wọ na rhie ladian. De tọ rhie aguzẹ yọ mẹ, eni wọ ma gbe wọn nẹ. Ọ ghe vbe akpa ẹ, ire kene rhie. Ẹ kia rhie okhuo na rhie, ẹ kpa guẹ na kpa. Ọ ghe vbe akpa. Utọ ọghe okhuo. Ọna. Mẹki. Ẹhẹn. Mẹkọ mẹ. Ẹ zẹ rọ. Mẹkọ mẹ. Ẹ, since wẹ ti wẹ, ne ọ ya sẹ ti dọna yi. Wẹ do eyi mẹ do wa yi. Ọmọ wẹ arọ vberriọ. Ọ gho ta. Ya, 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 lọ bàjẹ́. Ọ gho ta. I jọ wẹ mi o. I jọ wẹ mi aji. Ya, ya. Ọ gho ta. Ọ gho ta. Mẹ gho kpa nya wa na. Wọ́n bẹ ya fi ame kwa. Kí ẹ kú náà. Wọ́n máa kí ẹ kú náà. Wẹ a ru owa mẹ rhie bẹe. Wẹ a vbe kie okhuo na, wẹ a dọvba mẹ rhie bẹe emwa na. Mẹ vbe kene mẹ rhie. Ẹ rhie okhuo mẹ ra vbe je mwẹ. Awa, a ma ta. Ah, I vbe kene rhie o, wa dọ emwa. Wẹ wa rre odọ, ọ ghe ko na rre vbe akpa ọnrẹn. U te ko na mu okhuo nọ rrọọ. Ko na rre vbe akpa ọnrẹn, u te ko na mu okhuo. Obọ khia wẹ. Wẹ le. Iran gẹgẹ obọ, wẹ ti levba ẹre. Wẹ wa ru owa mẹ rre emwa kha wẹ. Wẹ, mẹ ra ni mẹ kpa. Okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ, okiekie vẹ. A gha yan ma egbe nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. A gha tile nẹ, a ghi yere vbe ẹdẹ na khuẹ. Ma khin. Iye Usekuke. Wa sunu yi. Iye siga yo. Eo. E school ma wẹ ne uwẹ yo. E school ma wẹ ne u yo yo. Ẹ, okhuo na wa sẹ mwẹ rae, wa sẹ mwẹ rae. Obọ ne u rhie otọ ẹre lele, emwi ne u ru, ẹ i ru na. Erha imẹ dayọn, ọ wẹ ọ dayọn fi lọgọ kua owa na. Wa sunu na. Iyo, uwu obi mẹ wẹ rrie, ẹ i vbe wa ẹmwẹ uwẹ. U ma rhie obọ mwẹ, wa ghi ya rhie obọ mwẹ. I rhie evbare vbe ototọ iwa mwẹ. I mu ukpọ yọ vbe obọ iwa mwẹ, I mwẹ owa, I mwẹ odẹ, I mwẹ imoto, de emwi ọkpa ni ghi mwẹ, ne u na wu rhie obọ mwẹ. I wẹ ne I mu uwa agbọn mudia yo. I wẹ ne I mu uwa agbọn mudia. Ne agbọn wẹ miẹn ẹkẹ na ma. Ọ wẹ obọ mwẹ rrie. A deghẹ I ghi gha rrie idayọn, ọnii rhie ma bu a ghe, ekuke ighẹ isi. Eo, Osanobua, usẹ ne imẹ mu gie ọmwa na khian, ye mwẹ o. Udazi nọ bo. Wa ghe yo. Okhuo na wẹ zẹ imẹ obọ, ọ sunu na yi. Eo. Iyo. Wẹ na sunu obọ. Wa ghi ya mwẹ ne ukpọn mwẹ yi. Ayo. Iyo. Uwa wẹ ne imẹ du, imẹ na sẹtin miẹn kevbe ya. Iyo. Iyo, mẹ la yo gbe ni. Usẹ ne imẹ mu gie ọmwa na. Usẹ ne imẹ mu gie ọmwa na. Ao, I ma mu usẹ gie ọmwa rhọkpa ye. Hey! Vbọ sunu na, Osanobua, vbọ sunu na? Osanobua, usẹ ne imẹ mu gie ọmwa na. Ao. Ẹ oye. Iwa mwẹ ya, iran fi kpọtọ, fi kpọtọ, rẹ ọghọ mwẹ gha sẹ ekuke, emwi ne oko wa sẹ siga. Ao, ya miẹn etẹ na ye na. Ya miẹn etẹ na. U gha lu agbọn wẹ sẹ o, ota gha rre, u gha rrie ẹre. U ma lu agbọn wẹ sẹ ko, u yere ota ẹkhọle. Okiekie vẹ. Na kpọta i tie na wẹ na ya lu imoto. Ọ wẹ ne worry mama ghẹ, ẹ na ya mu rre. Mẹ i wẹ mẹ call wẹ na nia wẹ ne ọ mu imoto rre. Mẹ wẹ ne ọ zẹlẹ. Ẹmwẹ wẹ ne I ka zẹ get wẹ ne my dear, ne u do mu mwẹ a khian. Mechanic. Vbe wẹ ke ne ima rhie na wẹ important, wẹ ne ẹ ya late. Ne ẹ wẹ na ka va ẹsẹ, I ka gie abiyo aro. Erriọ nọ ye. Ka wa gie abiyo aro ni. Ye nọ ẹ. Avbe mechanic ni, erriọ iran disappoint ọmwa. Mummy, okhuo, okhuo miẹn wẹ yi. Hey! Ọchẹ na chẹ o. Vbene u ya gie abiyo okpia nia o. Ẹ ko wa rhie ẹre. Ọni. Iye. My dear. Pa. Mẹ, ọ vbe kha ya rẹghe. Mẹ. Wẹ mẹ, okhuo a gu mẹ wẹ ya vbe a zẹdẹ a ghẹ gu. Mẹ mẹ. Okpia mudia mẹ. Ìyẹn nu a ti ye. Okpia mudia mẹ. Ẹre na wẹ ne u sikẹ mwẹ na. Ne I ma wẹ, ọdafẹn na u gha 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 ni. I gba kẹmẹ ne I gba eva gele gbe na gba ba bẹghe. Omi rri wa gualọ ye zẹ. Mami, okpia mudia mwẹ, okpia ọkpa tama mwẹ wẹ wa ju. Ọ wa ya mwẹ wa abage ya wa gẹdẹ. Mami, ne ọ wa ni biẹ na. Ọ sẹ emwa, ọ da ye nẹ. Ẹ na te a gedegede, gede na te ni kẹ, gedegede wa fua. Iye. Ọ ma kẹ gbe ti, ti a kẹ gedegede fi ẹfua ma. Iye. Ya kpa, ya kọ ya nọ. U gba mwẹ gbe, u respect mwẹ gbe. Uwẹ sẹ. Mẹ, a gheghe mu ẹre ye iyeke, eke ya fẹfẹ. A mu da mwẹ, ọmwa ne ọ mu da mwẹ, ba ma si nọ. Hey, iyeke wan. Ya kha, ba ma si nọ. Ọ mu ẹmwẹ. Egbo ni afẹfẹ ya kun mẹ. Ẹ o, wẹ sẹ. Ya tẹlẹ wẹ. khu igho. A ma wa ẹre. A ma wa ẹre. A da obọ ne ọ khu igho. Wa ya wa bu khian, wa bi tota, Obiaye na, ọmwa rhọkpa rrọọ ne ọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ khian ta. Kpa egbe ne u guan. A da obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A da obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A ma wa ẹre. A da obọ ne ọ khu igho. Itu owa, itu olaga. Olaga wẹ do. Iwẹ ne uwa deba mwẹ kpọnmwẹ iye ima. Ekpa ibude kherhe ne ọ rhie mẹ ne ọ ya kan owa ọdafẹn mwẹ. Vbene I gu uwa guan na, emwi ne I ta vbe owa ọdafẹn mwẹ ya ru. Wa o. Ọmọ mwẹ ghi ye. Ọmọ ẹse. A da obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. Wa ma ẹmwẹ ne ọ tae. Ọ wẹ ne wa gu ima, ne wa gu irẹn kpọnmwẹ iye ima, ne ima koko gu irẹn kpọnmwẹ iye ima. Iye ima wẹ ẹse o. Uyinmwẹ wẹ ma ma ye, ẹ i ya ẹgbẹe na rhulẹ lele wẹ. De uyinmwẹ wẹ ma rhulẹ lele wẹ. Emwi ne I ya gha wẹ ivbi obọ ne ọ khu igho, wa rhie orhiọn ne ọ ma ya de meeting na yi. Wa yin uyinmwẹ ne ọ ma ya de meeting na, irẹn wa yan ma. Kọmwakọmwa ne ọ rre meeting na, ọ ya ẹre. A ni ivbi obọ ne ọ khu igho. Ọ ya dẹ ẹre ima. Ọ da sẹtin gha yan ma, khian gha yan. Erriọ nọ ye. Ma na ọ khian ọdafẹn ne ọ yan wa. Ena na miẹn ọdọ ne ima mwẹ. Ọ gha mwẹ. Ne ọ khian gu ima, oghe nua. Erriọ nọ ye. Ivbi obọ ne ọ khu, Osanobua gie ima oghe iyeke. Isẹ. Ne I tama uwa wẹ, uhunmwu oghọghọ ọkpa ọ rre otọ. Uhunmwu oghọghọ ne ọ rre otọ na na vbe wẹ, ovbi mwẹ ne ọ rre isi, ọ viọ emwi gie ivbi obọ ne ọ khu. Wa. A da obọ ne ọ khu igho. A da obọ ne ọ khu igho. A da obọ ne ọ khu igho. Ọ wẹ ẹse ghe ọmọ ni, uyi ọ gha biẹ. Emwi ne ọghọghọ yi ghi fo vbe obọ ẹre. Emwi ne ọghọghọ yi ghi vbe fo vbe obọ ima. Wa ghe nian. He, he. Osa wẹ ẹse. Ẹvbo ebo ni ne ọ ye ni igho ghi ima ni te ọ gha gua ẹre. Egbe gha ọkhọ ẹre. La ukpọn wẹn ne ima o. Ẹdẹ, wẹ ne a gie na te da dọghẹ, ẹdẹ na do gha emwi ni. Emwi ọ vbe ye rrọọ. Ma te yan, ivbi obọ ne ọ khu igho. Wẹ, ukpo ne ima ya tota, ima ne iran vbe yin ulaga ni rre emwa na na. Ọmọ ukpo ne ima gbe emwa, wa ya rẹn. Ẹ gha zẹ, ọ vbe sẹ otọ nene, na ọ mwẹ election. So, ma ho wẹ, kọmakọma ne ọ ho ne ọ ra ẹkete na ne ima de na na, ọ wẹ, ọ vbe gbe ladian. A vbe vote nẹ, ma na make na vbe kpaegbe vbe aga, ma na make na vbe, ma vbe make na vbe la. So anybody ne ọ ghi rẹn vbene iran die ogbukpo, ọmwa ni, ọ rherhe gbe ladian. So that ne ọ make na wẹ campaign, ne ọ make na wẹ kherhe kherhe wẹ egbe evba ni. The next meeting of the, a khian wẹ election. A da obọ ne ọ khu igho. A ma wa ẹre. A gbe wa gia lele na khu wa. Emwa eso gha yin vbe ne agbọn, ọ ye vbe ne a mu ẹtin ye iran. Wa bọ wa ye nọ, wa bọ wa wẹ miẹn. Ọ rre evba ni, kpakpa ne egbe ma khọ. I na wẹ ne ọ rhie iyẹki chop money mẹ. Ọ wẹ irẹn mwẹ. Ọ ta wẹ irẹn mwẹ ghe iyẹki chop money. Ọ wẹ irẹn mwẹ, ọ rre evba. Irẹn ni council, irẹn mwẹ ghe iyẹki chop money. Mọ mi erriọ kha re. Ye u na gua mu. Ẹgbẹ ni ẹki. Yes, sir. Eye. Ije jẹ ẹkọ kẹkẹ na. Ye u. Abọ mu ọkọ ni wọ khian gbẹ. Okay. Okay, make way for Iyẹki. Wa kpa odẹ Iyẹki dee nian. A ye miẹn ẹgbọ re. Ọ wẹ miẹn ẹgbọ ni a rre ni mẹ. Ye u. Abọ mu ra bi ja. Wa mu jẹ ọjọ kpare kina. Ẹ wa ta. Iye sọ wẹrẹ. Wa bọ gba eji. Ẹki ni mẹ ku. Wẹ ne ọ khian wọn ọbọ vbe ikhuo yọ ẹre. Ẹre ọ zẹ unu yẹn vba rre. Khian wọn. Wẹ gbe ni Iyẹki, wa mudia odẹ okiotọ ne ọ gbe ẹvbi. Wẹ gbe. Iyẹki ọdẹ na. Wẹ ka vbe sighi ikhuo na, wẹ ka vbe sighi Iyẹki vbe ẹki na dẹ. Ọna wa fo wẹ irẹn zighi mẹ ne Iyẹki. Wa mudia ọdọ kpa vbe ẹki na. Iyẹki ọdẹ. Ẹre gbọdọ aro vbiẹ kẹ. Kiẹwu. Iye ghẹ. Inu hu dan wa na. Dade, irọbọ na wẹ gbe wa gbọn. Uwu a ghi Iyẹki. Iye, ẹmwẹ ne I tama iran wẹ, I ha si ghe council nẹ. Ne council, council na ghe yuẹ. Gun ni ọ ma yuẹ, gun ẹkun, gun ẹkun. Lare, I ka ma, iye damẹhọ. Damẹhọ, I ka ma ẹsẹ rriọ wẹ. I ha si ghe council nẹ. Ye council ni wa sa. Wa sa ni mi. Iye. Ẹghẹ I na khuẹ kine council ma rre ẹvbo na. No, eh. Ah, ne council, e council ma rre ẹvbo na. E council ma rre ẹvbo na. E council ma rre ẹvbo na. E council, council. Eh? Yo, but that you egbe no kọ ni wa gbo. Ọ wẹ iye gua. Tu wa sa. I ma winna ke ne ogbe a de sin. I ma kha ghi ha. Gunu ẹ. Ogun ọgbo ẹ. Ọ wẹ iye gua. Wa ye na, wa ye na. Iye mẹ go, iye mẹ go ni. Ah? Iye mẹ go, iye mẹ go. Emi ọ wu ọdọ khian gbo. Ọ wẹ iye gua. Ọ wu kọ ni mẹ ru. Ọ wu kọ ni mẹ ru. Ọ wẹ iye gua. I ma winna ke ne ogbe a de sin. I ma na wẹ ne u gha wọn nuẹn. Your boy, your baby. Wẹ wa ha Musa. Vbene ẹsẹ ne kue ke ya fẹfẹfẹ ya ha Musa. U na wa ghe emwi ne I mu ẹtin yan wẹ, ọvbokhan, ọ tie a ne emwi ne ọ gberra vbe iye. Ọ kẹkẹ ne ọ ma gbata na obọ eva, erriọ nọ, vbe erriọ emwi ne ọ gberra vbe iye gbe. Kie wẹ emwi ne ọ gberra vbe iye gbe.